Aynısı. Şimdi gelelim kalp atış testlerine. Onu neyle yapacağız? Bildiğimiz tişört. Buyurun. Girişinde hep beraber yapalım. İki taraftan tutuyoruz bu yakalı taraflardan. Sen bizim kalbi açıyor gibi. Bence tişört mü? Gelelim atış testleri. Mesela böyle filmlerde geçecek. Şimdi bakın onu neyle yapalım? Bir tığ, bir kalem. Bakın şimdi. Şimdi sıra o boyun kırma, kol kırma, bacak kırmadaki asıl mucize ve eser bu. Bakın. Aynısı. Tabii bunu lahana, ıspanakla da yapabilirsiniz. Bence bu çok biraz. Şimdi ben biraz bacak kırmaya çalışıyorum. Sıra filmlerdeki o dışarıdaki yağmur sesini. Onu yine de kağıt biraz pirinç yapıyoruz. Hazır mısınız? Mucize gerçekten. Bildiğin aynısı değil mi? Aynısı. Aynısı. Evet, bugün de reklamlardaki filmlerdeki o sesleri çıkardık. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve diğer ki videolarımızda yorumlardan şarkı olmasını istiyorsanız sol alt köşedeki yorumlar bölümündeki yorumlara yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.